Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil rud eile ann cuideachd a thug buaidh air an sgrìobhadh aige. Agus cha ghabhadh sin a bhith air a chur nas fheàrr na chaidh fhèin e, nuair a tha e ag ràdh, nuair a tha e a' bruidhinn air lomnochd ghrèin Leòdhais, gur e sin mar gum biodh, thug cumadh air an dòigh às an robh esan a' dol an coinneamh cuspair sam bith. Ma bheir thu sùil air an àite as na neach a thogail, chì thu na h-iomairean, chì thu, uill, cnuic, chan eil beanntan ann, chì thu na cnuic, chì thu na sgorran, chì thu na creagan, chì thu a h-uile càil a th' ann, tha iad lom. Chan eil cnòdach sam bith orra de phreasan no de chraobhan, tha iad dìreach lom ach fraoch ìosal. Agus tha sin mar gum biodh air toirt tuigse dha, fodhla bha na briathran aige agus an comas aige a dhèanamh, dealbh a dhèanamh dhuinn le samhlas mathaid, ach le faclan a bha a' deargadh fèir air rud a bha e fhèin ag iarraidh a ràdh. Tha git iongantach aige an sin, agus an git mar a thuirt mi mar-thà air tensions eadar na diofar rudan a tha a' roinn mac an duine anns na dòighean anns a bheil e a' dol an coinneamh suidheachaidhean anns a bheil e fhèin.